istuge julgelt ja meil on siin täna üks huvitav koosolek, huvitav teema. Eelmisel korral me rääkisime sellest, et on erinevad allikad ainult maailmas, pärineb siis tunnetus ja tarkuse teadmine. Aga seekord me siis jätkame selle teemaga ja räägime sellest, et kuidas me võime siis teada, kust allikas ja kes on selle allika taga, kus pärineb siis nii-öelda maailma tarkus ja tunnetus. Ja ma toongi siin kohas kõigepealt näite teile sellest, mida ka eelmine kord alustan samamoodi, sellepärast et osad inimesed ei olnud eelmine kord ja ma tahan selle näite põhjal rääkida edasi siis. Ja see näide oli siis see, ma ei tea, kes siin mäletab, kes siin olid, ma rääkisin sellest testist, mida ma tegin inimestega. Ja kui ma andsin inimestele siis
kes olid kõik erineva taustaga, erinevast keskkonnast, andsin valged paberilehed ja käskisin siis kirjutada sinna paberilehele, et mis oleks sinu esiarvamus, kui keegi tuleks läbi seina. Et ärge muretsege, siin ei tule täna keegi sellega, vähemalt loodan seda, aga kui, see oli lihtsalt näide, et kui keegi tuleb läbi seina, et mis on selline mõte ja inimesed ei olnud selleks küsimusest ette valmistatud ja igaüks pani siis vastuse, mis ta praegu mõttesse tuli. Ja siis neid vastuseid lugesin, siis olid praktiliselt kõik vastused erinevad. Igal inimesel oli erinev vastus selleks, iga inimene oli erineva mõtte sinna pannud ja kõige vaimukamad mõtted võib-olla olidki siis, seal oli palju erinevaid vastuseid, aga kes arvas siis, et see on mingisugune ingel, kes tuli läbi seina, ilma kehata ilmus meile, siis oli kindlasti ütleme mingi surnud vanaema vaim või siis mõni arvas, et see on tulnukas, mõni arvas, et see on Jürgen Weberi trikk kunstisteks, kes arvas siis, et see on Soome ehitaja, kes kukkus läbi küproki aluste ehitatud seina ja seda asju ka juhtum tegelikult ja kes arvas siis, et see on lihtsalt nii-öelda illusioon või mingisugune selline, mida me oleme ise nii-öelda siis ette kujutanud, et tegelikult seda ei ole. Ja mind pani nagu mõtlema see väga tõsiselt, et me rääkisime siis eelmine kord teile sellise sissejuhatuse, kordan üle, et mind pani mõtlema siis väga see, et kui füüsilises maailmas on väga range kord, me näeme, et lind lendab ja kuigi kalu tahaks veel väga lennata, siis tema ei saa lennata ja peale järgi ja kala ikka on vee sees ja ta ei käi koolis kahel jalal ja igal linnu ja loomariigi nii-öelda isendil on omad reeglid, omad seadused, füüsikamaailmas on omad seadused. Ja kuidas on siis võimalik, et vaimumaailmas on veel kaos, et igaühel on nagu oma tõde, igaühel on oma tee, igaüks arvab, et ta teab kõike, aga kui nad omavahel kokku saavad, siis ei ole neil ühisselgust asjades. Et kes arvab siis ühtemoodi, kes arvab siis teistmoodi. Ja ma tahaksingi natuke sellest rääkida, et kust on selline kaos nagu alguse saanud. Ma tean, et ka siin on täna inimesi, kes on vaimustundlikud, kes on kogenud asju, kes on tundnud asju ja nendel on kindlasti olemas nii-öelda sama tõde, mida mööda nad siis sammuvad. Minul oli samamoodi oma tõde kunagi, oma tõde just nimelt ja olen samamoodi lapsest saadik olnud väga tundlik vaimus, olen kogenud, näinud asju, tunnetanud asju ja see kõik kujundab inimesele ühe konkreetse arvamuse, mis siis on nii-öelda selle allika taga. Aga mina loomulikult ei panustanud nagu sellele, et ma tahaks teada, kas on Jumal olemas või kas on nagu olemas mingisugune üleloomulik asi. Mina pigem pöördusin sellel ajal nii-öelda vaimsete tehnikate juurde sellepärast, et ma lihtsalt vajasin see abi, kuna mul oli väga suured rünnakud, ma kogesin küll hirmusid, küll ma kogesin mingeid isikuid oma toas, ma kogesin väga erinevaid asju ja nagu ma eelmine rääkisin, siis mul oleks võinud panna 10 diagnoosi välja selle eest, mida ma siis kõike oleks rääkinud näiteks arstile. Et kui ma oleks rääkinud arstile, mida ma kõike näen ja tunnen, siis oleks ma kindlasti olnud kuskil haiglas ja väga pikaks ajaks. Ja sellepärast ma tahaksingi kõigepealt minna ja vaadata koos teiega, mis võib olla see põhjus, et inimestel on nii-öelda oma usk või oma teadmine või oma allikas või nad kuidagi on kõik erinevad sildid pannud nende asjade juurde ja mõni arvab ka, et see võib olla Jumal, kes annab meile üleloomulikult
oli kujutatud alati Jumalat sellise seniilse vanamehena kuskil pilvepiiril, kes kuidagi tukub ja togib paika ka vahepeal pahasid lapsi ja kurat oli siis see põnev mees, kes oli tantsunud põrgukatla ja temal on hästi lahe ja huvitav ja kindlasti oleks olnud huvitav sinna saada. Et selliseid satiire ja selliseid karikatuure oli sel ajal palju. Ja mind võib-olla, kas just nimelt needsamad satiiriajakirjad või midagi muud, või minu vanemad või vanavanemad, aga mina ei uskunud iialgi, et midagi võib kuskil nii-öelda kirikus või piiblis või piibli jumalas võiks olla üldse mingisugust vaimset tarkust. Aga nüüd ma olen lugenud ja näinud, et huvitaval kombel piibel ütleb, et Jumal on vaimne isa. Tema ongi tegelikult loomise vaimse maailma. Ja ma loeksin kõigepealt esimese Moosese raamatust, esimesest peatükist ja vaatame, kus kohast on selline segadus siis alguse saanud. Ja ma loen 26. salmist. See on siis nii-öelda loomislugu, kus siis loodi nii-öelda taevas maa ja siis kõik see elu, mis seal siis nii-öelda võrdsus ja veekogud ja nii edasi. Ja nüüd on kätte jõudnud aeg siis inimese juurde. Ja 26. salmis Jumal ütles, tehkem inimesed oma näo järele, meie sarnaseks, et nad valitseksid kalade üle meres, lindude üle taeval, loomade üle ja kogu maa üle ja kõigi loomade üle, kes maa peal roomavad. Ja Jumal lõi inimese oma näo järele. Eestikeelses piiblis on see nägu kuidagi väga sellise lihtsa tõlkega, aga tegelikult on seal mõeldud sellist nagu pigem image'it või varju või nii-öelda sellist kaja, mis on Jumala sarnane, kuid ei ole Jumal ise. Ja nüüd millest siis see Jumala sarnasus tegelikult välja tuleb? Kas selles, et me oleme võimekad loomaasju, me oleme targad, me oleme nii-öelda, meil on loomingulisus ja kõik nii edasi, või milles nii-öelda see Jumala sarnasus meie sees tuleb. Ja meil ei ole siin täna aega 10 tundi rääkida ja kui räägime siis õige aja nii-öelda, aga see, miks Jumal ütleb, et tehkem inimesed oma sarnaseks, siis me näeme natuke edasi, et ta võttis inimese mullast, valmistas selle ja ta puhus sinna sisse oma hingeõhku ja inimene sai elavaks hingeks. Ühes teises kohas piibel ütleb, et ihu ilma vaimuta on surnud. Kui inimene sees ei ole vaimu, siis ta tegelikult on surnud, ta ei saa eksisteerida. Ja nüüd esimene probleem tekibki veel sellega, et inimene tänapäeva mõistes on nii-öelda kahemõõtmeline. Räägitakse füüsilisest ihust, räägitakse hingetasandist. Ma ütleb ka vaimne asi, aga selle all mõeldakse üldiselt ikkagi hingelisi asju. Aga piibli järgi me näeme, et see sõna vaim, see, kelleks nii-öelda siis inimene sai, vaimseks olendiks, kellel on hinge ihu, on nii heebrea keeles kui kreeka keeles kasutatud ühte sama sõna, nii inimvaimust rääkides, nii kurjast vaimust rääkides kui ka Jumala vaimust rääkides. Seal on pandud ette lihtsalt erinevad lisandid, aga see tähendab seda, et kui me näeme, et Jumal lõi kõik loomad, linnud, kalad vastavalt liikide järgi, on erinevad liigid, siis ainukesena töötas inimeste kohta, aga inimesed tehkem oma näo järgi. Ta ei ole öelnud seda kunagi ühegi linnu või looma kohta ja see oma näo järgi tähendabki, et me oleme teatud mõttes tehtud Jumala liigiliseks, aga me ei ole Jumalad, vaid meie sisse on asetatud vaim, me oleme vaimsed olendid, kellel on siis hing ja kellel on ihu. Seda ütleb piibel, seda ei räägi mina siin oma tarkuses. Ja kui me vaatame, siis me näeme väga põhjalikult, et see vaim on konkreetselt siis nii-öelda meie sees, me oleme vaimsed olendid ja kui vaim lahkub meie sees, siis meie ihu sureb. Mitte lihtsalt hinge lahkub, vaid kui meie vaim lahkub. Ja miks ma seda räägin? Sellepärast, et just nimelt, kui me võtame meie ihu, siis me teame, mismoodi me ihus tunnetame füüsiliste meelde kaudu erinevaid asju, me teame kõik, mis on ihu, me teame, mis on hing, meie emotsionaalne tasand
meie teadvus, meie tunded ja nii edasi. Ja kui me räägime vaimust, vaat nüüd läheb see asi põnevaks. Kui me räägime vaimust, siis vaim meie sees on see, mis on loodud suhtlema vaimse maailmaga. Ehk siis me suhtleme vaimu kaudu Jumalaga, aga me võime kogeda ja tunnetada vaimu kaudu ka tegelikult teisi vaimuolendeid. Me võime seda tunnetada, näiteks kulluvaimu. Ja kuna me oleme nii-öelda vaimsed olendid ja tänapäeval seda nii-öelda teaduslikult ei kinnitata, ei räägita sellest, sest räägitakse füüsilisest maailmast, siis selle põhjal ongi tekkinud nii-öelda see esimene segadus, et inimesest kui vaimsest olendist tegelikult meile koolisi ei õpetata, kuid ometi miljonid inimesed on kogenud üleloomulikke asju, nad on tunnetanud vaimumaailma, nad on tajunud vaimumaailma ja need asjad ei lähe kuidagi nagu kokku sellega, kuidas tõlgendatakse siis nii-öelda tänapäeva inimest. Ja nüüd tuleb siis järgmine probleem. Nii et me saime aru, et inimene on vaimne olend, kes on loodud suhtlema vaimumaailma, eelkõige Jumalaga, aga ta võib kogeda ka siis teisi vaimsed nii-öelda isikud olendid. Ja nüüd tuleb probleem. Probleem on selles, et kui Jumal lõi inimese, siis ta asetas ta täiuslikkuse aeda, kus on olemas kõik, kus on olemas tervis, kus on olemas rahu, õnn, rõõm, turvatunne ja peale selle ta oli pannud valitsema tegelikult terve loodu üle inimesed. Me oleme olnud inimesed kõik. Ja ma tahaks puudutada nüüd hästi õnnalt seda, kuidas siis nii-öelda see kaos alguse sai ja me näeme, et loeme siis teisest peatükis, esimene Moose raamat, 16. salmist alates. Ja Jehova Jumal keelas inimest ja ütles, kõigist aiapuudest sa võid küll süüa, aga hea ja kurja tundmise puust sa ei tohi süüa, sest päeval, mil sa sellest sööd, pead sa surma surema. Väga selline tõsine ütlemine, et Jumal on loonud inimese, ta on teinud ta enda sarnaseks, ta on andnud talle meelepalla tegelikult valitseda kogu loode üle, lindude üle, kalade üle, loomade üle. Ja nüüd järsku ta ütleb, et aga üks ainukene puu on, kus sa ei tohi süüa. Jah, me oleme näinud ka igasugused pilte õunapuudest ja nii edasi, see ei olnud õunapuu, see ei olnud õun, mida mindi sööma, see oli keelatud viljapuu. Ja Jumal ütles, et kui sa sööd hea ja kurja tundmise puust, siis sel päeval, kui sa sööd sealt, siis sa sured. Ja nüüd viimane kirjakoht sellest esimesest Moosese raamatust, siis me näeme, kuidas tuli kiusaja, kuidas tuli tegelikult kurata inimese juurde ja pani kahtluse alla. See tegelikult võtmesall kõikide ka tänapäeva erinevate õpetuste, erinevate nii-öelda tunnetuste, kõige selle alus on see, mida me nüüd praegu ütleme. Ja nüüd tuleb siis kurat, eksitaja, kelle kohta me eelmine kord kuulsime, et ta on inimese tapja, varas ja tema relv on valetamine. See on see, kuidas ta röövib inimeselt elu. Ja nüüd tema ütleb siis, kas Jumal on tõesti ütelnud, et ei tohi süüa mitte ühestki rohuaia puust? Ja naine vastas, ma olen. Me sööme küll rohuaia puude vilja, aga selle puu viljast, mis on keset aeda, on Jumal ütelnud, et ei tohi sellest süüa ega selle külge puutuda, et ei sureks. Ja Madu ütles naisele, et ei sure kummatigi mitte, vaid Jumal teab, et mil päeval te sellest sööte, lähevad teie silmad lahti ja te saate Jumala sarnaseks, tundes head ja kurja. Mida ta tegelikult ütles siin? Vaadake, kurat ei tulnud ütlema, et Jumalat ei ole olemas. Ja ta usus seda Jumala juttu. Ta ei öelnud seda. Ta tegelikult tunnustas seda, et Jumal on olemas ja Jumal on midagi öelnud. Aga ta võttis selle tõe ja ta väedas selle teistmoodi. Ta esitas nagu tegelikult sellise küsimuse, mis esitas inimesele nagu kergkahtluse. Et siin ridade vahel, kui me loeme lihtsalt ridade vahel, siis me tegelikult tuli inimese juurde ja üritas lüüa kiilu inimese Jumala vahele. Öeldes, et okei, sina arvad, et Jumal on hea, sina arvad, et ta on parimasse kohta sind loonud, aga tegelikult ei ole see nii. Tegelikult ta ei öelnud päris nii ja pealegi ta ilmutab sind surmaga,
kui sa seda teed, aga sa ei sure. Ma luban sulle, et mitte midagi ei juhtu, tagajärgi ei ole sellel, mida sa teed. Ja see on nagu elu ja surma küsimus tegelikult. Kui Jumal ütles ühel poolt, sa ei tohi seda teha, siis tuleb nagu keegi, kes ütleb, tee ikka, sellel teol puudub tagajärg, sa ei sure, elu ei lahku sinust, mitte midagi juhtu tegelikult, kui seda teed. Ja see on tegelikult väga tõsine asi. Ja nüüd me näeme, et tegelikult ikkagi naine, probleemid algasid, kui loodi naine, eks, naine nägi, et puust oli hea süüa ja see tegi tema silmadele himu, et puu oli ihaldusväärne ja see pidi targaks tegema. Siis ta võttis selle viljast ning andis ühtlasi oma mehele ja tema sõgi. Siis nende mõlemate silmad läksid lahti ja nad tundsid endid alasti olevat. See on selline justkui, kui me loeme seda, see tundub, et see on selline ilus lugu, aga tegelikult kas nad surid sellel hetkel? Kas nad langesid surnud maha, kui nad võtsid keelatud vilja puust? Ei, nad ei surnud füüsiliselt, aga vaimne surm tungis esimesesse inimese paari sellel hetkel. Ja see ongi nagu selle loo algus. Miks tegelikult on vaimses maailmas justkui kaos, nagu me eelmine rääkisime, aga füüsiline maailm on nagu kellavärk, ta tiksub täpselt õigesti, iga loom ja lind teab täpselt, kuhu minna, mismoodi teha. Ja vaimumaailmas, kui justkui on igaühel oma tõde, igaühel. Sealt sai see alguse. Ma ütlesin, inimene loodi vaimuolendiks ja ta oli ühenduses Jumalaga. Ja nüüd juhtus midagi, mis lõikas ära tegelikult ta tõeallikast. Ta lõigati ära tõeallikast ja ta suri vaimselt, ütleb Piibel. Piibel ütleb meile väga selgelt, et ta sureb sellel päeval ja ta suri vaimselt. Füüsiline keha eksisteeris veel pikka aega, aga ta suri vaimselt. Ja mis temaga juhtus? Sellest hetkest, kui tõde ehk Jumala vaim, tõe vaim lahkus temast, tema elu sai läbi lõigatud, surm tungis tema ihu poolest ja kogu tema olemusse, siis sellest hetkest tema vaim jäi ju alles, aga see oli lahutatud tõeallikas. Ja inimene hakkas sellest ajast peale leiutama jalgratast. Ehk siis tema tunnetus jäi teatud mõttes, tema taju jäi, ta kogeb endiselt mingeid asju, ta näeb mingeid asju, ta teab, aga ta ei tea, mis on tõde. Ja tema paneb nüüd enda tõe sinna asemele, mida tema järeldab, mida tema arvab, mida tema mõtleb. Ja ma nägin isegi kunagi sellise nägemuse, et inimene, see on lihtsalt minu subjektiivne näide, see ei ole piiblist, ma nägin, et inimene kukkus nagu haug. Et kui ta ennem nägi kaugele ja ta teadis, ta ise oli pannud loomadele lindudele nimed, kujutage ette, milline meelevald oli Jumala poolt antud inimesele, siis nüüd hakkas ta otsast peale, aga juba mitte vaimselt, vaid mõistusega uurima. Ahaa, see on jänese, see on vares, vaatame, mis varese sees on, või kui ilusalt suletab. See on põhimõtteliselt sama asi, kui seda näidet on, see ei ole minu näide, seda on palju toonud. Kõige parem näide on selleks üks maal, kunstiteos näiteks. Ja kui sa leiad mingisuguse maali, siis sa võid seda uurida, sa võid palju teada saada selle kohta, sa teada, mis siin väärilvähmistehnikut on kasutatud, milline on selle pildi raam, millele ta on maalitud, kas ta on lõuendile, kas ta on õlimaal, kas ta on mingisugune muu akvarell. Sa võid igast asju teada saada selle maali kohta, aga kõik see, mida sa teada saad, ei pruugi viia sind üldsegi mitte sellele, kes selle maali autor on, kes on selle tegelikult teinud. Ja võt nüüd selline asi hakkas peale meile meie maailmas, et meil jäi küll see vaimne tunnetus ja vaim jäi alles, aga ta oli ära lahutatud eluallikast, ta oli ära lahutatud tõeallikast ja tõde enam tema sees ei olnud. Ja sellepärast asendab inimene selle oma tõega, mis on vastavalt kogemustele, mis on see, kus seltskonda ta satub, kus keskkonda ta satub. See oli see põhjus, mis ma alustasin uuesti samast näitest nagu eelmine kord. Et isegi kui juhtub midagi üleloomulikku, siis inimesel on see vastus erinev, sest ta
paneb ise selle vastuse vastavalt oma kogemusele või arusaamisele või nii edasi, eks ole. Et kui näiteks oleks olnud mõni usklik inimene seal, siis ta kindlasti oleks öelnud, et võib-olla see on mõni ingel näiteks, aga kui seal oleks olnud mõni teise valdkonna harrastaja, siis ta oleks mõne muu sildi sinna külge pannud, et need on nagu erinevad asjad. Nii et sellepärast sai alguse kaos, aga sai alguse mitte ainult kaos, vaid sai alguse tegelikult surm. Ja nüüd, kui me näeme, kuidas inimene on tänapäeval siis edasi läinud selle asjaga, siis me näeme, et kõik need, ütleme, need erinevad õpetused, need erinevad vaimsed, need on seinast seina, ma ei hakka siin need üldse üles lugema, aga need, kes on nii-öelda vaimsed inimesed, kes nimetavad ennast vaimseteks inimesteks, need kõik tegelikult tegelevad sellega, mis on kas siis tagajärg sellele, et inimene nii-öelda vaimselt suri, või nad tegelevad siis sellega, et mingisuguse ühe asja, mis on siis tegelikult Jumal meil sisse asetanud, nii-öelda selle vajaduse siis täita. Ehk siis, mulle meeldib seda nimetada, et kui inimene langes pattu, kui tema elu sai ära lõigatud Jumala elust, siis tema sisse vaimu näol jäi tegelikult kaja. See on minu enda lihtsalt väljendus. Jäi kaja sellest, mis tegelikult tuleb õnneta. See tähendab seda, et me kõik tegelikult tahame olla terved. Me tahame olla terved, me tahame olla armastatud, me tahame ise armastada, me tahame olla turvatud, me tahame elada, me tahame armastada elu, me tahame olla õnnelikud selles elus. Ja miks me seda tahame? Kas te olete selle peale kunagi mõelnud? Sellepärast, et Jumal on tegelikult asetanud algselt inimese küllusaeda, ta on asetanud ta nii-öelda parimasse paika, kus inimene võis üldse olla. Inimene oma vaimses teadmises tegelikult teab, kuhu ta on asetatud, aga ta ei tea enam ilma Jumala ilmutuseta, kuidas tagasi tulla tõe juurde, kuidas tulla tagasi selle juurde, mida ta on kaotanud. Ja mida ma selle kaja all mõtlen? Enamus inimesi, ma ei mõtle nüüd päris selliseid, kes ütleme välisateiste, aga ütleme enamus inimesi, tegelikult oma sees ühel või teisel ajajärgul tunnetavad seda, et kuskil on veel keegi. Ma olen väga palju inimestega juures rääkinud. Ma olen olnud 33 aastat Jumala juures ja ma olen selle aja jooksul väga palju inimestega rääkinud ja küsinud neid arvamusi. Ja enamus inimesi, kes ei ole usklikud, ütlevad, et on usulikud, et midagi on kuskil veel. Et ma päriselt nii ei arva, et nagu üldse mitte midagi ei ole. Käis meeletu pauka, tekkis see maailm, kõik asjad asetusid oma kohale, iga liblikas, iga lind, nemad täpselt teavad, millal tulla, millal minna, millal pesa punuda. Et see lihtsalt juhtus mingisuguse juhusliku kokkusattumise tulemusel. Enamus inimene ei arva. Nad arvavadki, et kuskil on keegi veel. See on esimene punkt. Teine punkt on see, ja nad arvavad, et see kuskil, see keegi kuskil teab rohkem kui mina. Ja tema teab seda, mismoodi võib-olla minu saatus muuta, minu saatus kulutada. Ta teab rohkem kui mina, sellepärast, et tema on üle selle. Ja kolmas on see, mida inimesed usuvad tihtipeale, on see, et kui ma kasutan erinevaid kanaleid, siis äkki ma saan info kätte see, kes seal on tema käest, on selle info kätte äkki. See on põhjus, miks minnakse väga palju ennustajate juurde, miks minnakse sensitiivide juurde, miks minnakse ja küsitletakse neid, uuritakse, sellepärast, et inimese sees on teadmine, äkki kuskil teisi on rohkem või midagi. Äkki keegi juhib minu saatust, äkki keegi teab, mismoodi need asjad on. Ja see on see, mida mina nimetan kajaks. See on nagu kaja inimese sees, et ta kuidagi ei lepi, et see kõik on lõplik sinu peal. Ikkagi inimesed usuvad, nad tahavad uskuda, nad tunnevad oma sees seda igatsust, et kuskil on midagi veel, kuskil on keegi veel. Ja samamoodi on ka väga huvitav mõelda, et tänapäeva teadus, mis on tänapäeva jumalaks saanud väga paljude inimeste jaoks, räägib hästi paljudes kohtades nagu ka vastuolust ilmub. Näiteks, kui me räägime kas või surmast, siis tänapäeval hästi paljud
teevad isegi igasuguseid leinanõustamisi ja surmanõustamisi ja räägivad, et jah, surm on normaalne inimese osa, see on normaalne, et inimesed surevad, see on loomulik asi. Aga miks siis inimesed ei taha surma? Miks nad kardavad lausa surma, kui see on nii loomulik ja normaalne asi? Surm on loomulik, jah, füüsilises mõttes loomulikult me kõik tõenäoliselt sureme, eks ole. Aga teises mõttes, kui surm oleks midagi, mis on nii-öelda üks normaalne elu osa, siis miks inimesed kardavad seda? Miks loomad kardavad seda? Miks iga loomgi põgeneb oma elu eest? Sest tal tekib hirm, et ta saab surma. Me rääkisime siin enne just armastusest, tervisest, kõigest sellest. Vaat need on normaalsed asjad meie elus, mida meie tegelikult peaks ju vihkama ja tahtma, sest Jumal on meid loonud tervetena. No Jumal ei ole loonud meid haigustega. Jumal on loonud meid turvatundega. Jumal on asetanud meid küllus aeda, kus me tegelikult pidime lahkuma. Aga surma ei olnud selles ajas. Ja surm tuli kõrvalt sisse ja me just lugesime, kus see surm tegelikult sisse tuli, mis ei ole normaalne seisund inimese jaoks. Algselt Jumal ei loonud inimest surelikuna. Ta tahtis, et inimene elaks igavesti koos temaga. Ja sellepärast ma tõingi selle surma näite, et isegi kui me vaatame loomariiki, siis me näeme, kuidas kas või võtame mingisuguse väikese kitsekese, kes põgeneb nagu elu eest, kui näiteks huntide taga. Miks ei ole tema sees see, nii tore, see lõunasöök, et tule ja võta nüüd lihtsalt. Ta ei ole sellist asja. Ta kardab, ta on hirm, ta tunneb, et see on midagi, mis ei peaks olema tegelikult. Samamoodi on inimestega. Nii et see kirjakoht, mida ma lugesin sellest siis, et miks surm tungis inimesesse, Piibel ütleb, et surm on patupalka. Surm ei ole see, mida Jumal on loonud tegelikult. Ja nüüd Jumal ei ole loonud surma, kui inimene suri vaimses mõttes ja ta kombib pimeduses, kus ta kuuleb midagi, ta näeb midagi, ta tunnetab midagi, ta mediteerib, tal on mingisugused erinevad tehnikad, ta kogeb midagi, aga tegelikult on erinevad tõed inimestele, erinevad arusaamised ja nad ei ole jõudnud ühisele tõetunnetusele, lihtsalt ise kompides pimeduses. Ja sellepärast tahakski öelda, et see kaja, mis on inimese sisse jäänud, see on tegelikult see, et sa tead, et kuskil on midagi rohkem. Tegelikult su elu ei peaks olema selline, täis hirme, täis mingisugust vaeva, täis haigusi, täis rünnakuid. Su elu võiks olla teistsugune, sest Jumal on loonud siit teistsuguseks. Ja nüüd, kui me räägime siis sellest vaimsest surmast ja räägime sellest, kuidas me teame siis, mis allikas keegi meile nii-öelda räägib. Nagu eelmikult me ütlesime, et kurvad vaimud võivad rääkida inimestele, võib Jumala vaim rääkida inimestele, et kus me siis teame seda, missugusest allikast nii-öelda on asi lähtunud, siis ma kõigepealt esitangi küsimuse, et kui sina näeksid, et inimene istub kuskil oksa peal näiteks kasvõi, see on selline väga primitiivne näide, istub oksa peal, mis kohe läheb puruks ja ta kukub kuristikku. Ta kukub kuristikku ja saab surma. Siis mida sina teeksid? Kas sa püüaksid kuidagi moodi aidata ta saad alla, saad oksa pealt, et ta elu päästa, või sa annaksid talle kommikoti ja ütleksid, et olgu sul magus suu täis minna teele kaasa, et söö neid komme ja krõbista neid siin, kuni siis lõpuks sa kukud alla. Et kumma sina valiksid? Mõtle selle peale. Ma arvan, et iga selline normaalne ja kaastundega inimene valiks selle kõigepealt, et inimese elu päästa, mitte et talle komme sööta. Või ma ei tea, võib-olla midagi muud hamburgit või midagi hoopis. Ja miks ma selle näite tõin? Ma tõin sellepärast, et kui inimene on vaimselt surnud, kui inimene on vaimselt ära lõigatud eluallikast, siis kõik see, mis lähtub Jumala vaimust, kui Jumal räägib, kui Jumal aitab inimest, kui Jumal vastab palvele, kui Jumal tuleb inimese ligi, siis ta ei tule sellepärast ligi, et anda kõigepealt sulle kommikott kätte, et sa natuke need krõbistaksid, vaid ta tuleb sellepärast, et sinu elu päästa, et sina oma elu tagasi saaksid temasa, et
Jumala vaimu kaudu kõigepealt tuleks tõetunnetus, tuleks padutunnetus, sa saaksid Jumalaga uuesti kokku, sa saaksid Jumalaga ära leppida. Sa saaksid võtta vastu lepituse, mida tema on sinu eest pannud. Ma kordan üle, võib-olla see ei jõudnud alati kohale, et tänapäeval on, mitte tänapäeval, see on olnud tegelikult kogu aeg nii, on tohutult palju inimesi, kes näiteks ennustavad tulevikku, kes vabastavad inimesi needuse alt, kes ravitsevad inimesi, kes oma energiatega püüavad inimesi nii-öelda terveks teha. Aga see küsimus, et miks seda vaja üldse on, kui Jumala sõna ütleb väga selgelt, et Jeesuse verega tervistanud. Tema on see, kes teab tegelikult oma nii-öelda prohvetite ja ettekuulutajate kaudu seda, mida tuleviku jaoks on sul vaja teinekord teada, kes hoiatab sind võib-olla asjade eest, kes kaitseb sind asjade eest. Need asjad on kõik Jumala loomulikult. See, et me näeme kõigis on väga palju prohveteid, kes on tunnetanud asju, kes on teadnud asju, see kõik Jumalast. Need originaalid kõik Jumalast. Jumal on loonud selle niimoodi. Ta on saanud oma prohvetid, on ka tänapäeval tema prohvetid. Tema on saanud need, kes palvetavad haigete eest, haiged saavad terveks. Tema on saanud inimesed, kes ajavad välja kurjad vaimud ja vabastavad inimesi kurjadest vaimudest, kes murravad igasugused needud inimeste elus. See kõik on ju Jumalast. Miks meil on vaja kuidagi kõrvalt tee võtta ja arvata, et see kuidagi toimib? Ärge nüüd pahandage, kui on siin mõni selline, kes selle tegeleb. Ma ei räägi ju sellepärast, et hukka mõista. Ma räägin sellepärast, et inimesed tuleksid püha vaimu kaudu tõetunnetusele. Ma räägin sellepärast. Ja kunagi tegin ühte raadiosaadet esoteerika maailmast kristlikus raadios ja kuulutasin Kristust neile. Ja siis oli viimane muusikapala ja ma palvetasin ja mõtlesin, et mida Jumal nagu tahaks öelda nendele inimestele, kes kõige sellega tegelevad, aga väljaspool Jumal. Ja mida Jumal ütles, minul on palju asju öelda, ma ei räägi siin mõni oma, aga mida Jumal ise ütleb selle kohta, mida ta ütles nendele inimestele. Ja ta vastas vastast. Ja tead, mis ta ütles? Ta ütles, ütlen teile edasi, ma armastan neid, ma surin nende eest. See lõi mulle midagi nagu kaikaga pähe. Sest ma kutsun ette, et tuleb üks kondine läpp ja ütleb, vaata, ei tohi niimoodi. Ja seda ei tulnud. Ja sellest ajast peale, kui te kuulasite mu eelmise korra unistust, siis mul meeldib see pidevalt, kuidas ma lubasin Jeesusele, kui ma olin teisel poolel. Et kui ma tagasi lähen, siis ma räägin, et ta on päriselt olemas. Ja ma loen nüüd kirja maha, kuigi see ei käi täpselt nende inimeste kohta, siis ma ütleksin, et see Matuse evangeeliumis 7. peatükis 21 alates, kus siis Jeesus ütleb, mitte igaüks, kes minule ütleb, issand, ei saa päevariiki, vaid kes teeb mu isa tahtmist, kes on taevas. Mitmed ütlevad minule tol päeval, issand, kas me ei ole sinu nimel ennustanud ja sinu nimel ajanud välja kurjavaime ja sinu nimel teinud palju vägevaid tegusi. Ja siis ma tunnistan neile, ma ei ole elades teid tundnud, taganege minust, te ülekohtu tegijad. Et ma veel kord ütlen, et see kirja kohta kontekstis on natuke sügavam, kuid me saame kasutada ka siin täpselt samamoodi ja tahamegi tuua selle esile, et kui inimene tegeleb nende asjadega väljaspool Kristust, väljaspool seda Jumala reeglit, Jumala seadusi, siis kui me rääkisime algusest kaosest, siis tegelikult see kaos tekkis sellepärast ja on siiamaani, et inimene on lahutatud Jumalast. Aga Jumal on valmistanud selle tee, et tulla tagasi tema juurde. Ja sellepärast ma tahan esimese asjana väga rõhutada, et kui inimesel on, kui ta on lahus Jumalast, siis Jumal ei tule kunagi ja ei hakka seda rõhutama, et kuule, et ma teen su terveks või teen seda või teist, ehk siis anna sulle kommikoti kätte, mida sa võid krõbistada, vaid ta alustab sellest, et su elu päästa,
et sa saaksid igavese elu, sest Jumal ei ole loonud tegelikult surma kõrval sisse surnuga. Tema tahtis, et inimene elaks igavesti ja sul on tänased võimalus samamoodi olemas. Sa ei pea leiutama Jumalat enda näo järgi. Sa võid võtta vastu selle tõe, mida Jumal on juba andnud, et me joonduksime selle järgi, kes Jumal tegelikult on. Ja Johannese evangeeliumis 15. peatükis me loeme selles, kui Jumala enda vaim tuleb tegelikult ja kohtab inimest esimest korda. Ja ta ütleb, see on siis 16 peatükk ja 8. Kui ta tuleb, siis ta toob maailmale selguse patu kohta ja õiguse kohta ja kohtu kohta. Patu kohta, et nad ei usu minusse, õiguse kohta, et ma lähen isa juurde ja te ei näe mind enam, ja kohtu kohta, et selle maailma püsti üle on kohus mõistetud. See on see, millest tema alustab. Kui mina esimest korda kohtusin Jeesusega ja mul oli tõesti erakordne kohtumine sellepärast, et ma teadsin sellest teispoolsusest, kus ma käisin, et ma olen tegelikult surnud, et ma ei saa enam tagasi maa peale. Ma teadsin, et ma olen teinud oma valikud valesti, ma ei ole kunagi vastu võtnud seda, mis mul on tahetud kuulutada ja mind ootab ees igavene hukatus. Ma veel kord toonitan, ma ei olnud lugenud Piiblit, ma ei olnud kuulnud mitte midagi sellest, mida Piibel räägib. Aga minule kõigepealt seal, kui ma kohtusin Jeesusega, need 3 asja öelda. Mul tuli kõigepealt tohutu patutunnetus sellepärast, et ma ei ole uskunud temasse. Mitte sellepärast, et ma teen pattu, siin on väga oluline teha see vahe. Mitte sellepärast, et ma olen teinud pattu, vaid sellepärast, et ma olen patuna, ma teen pattu. See on hästi oluline, et me selle meeles peame. Jumal ei nuhtle mind sellepärast, et ma teen pattu. Ta nuhtleb, ma saan selle nuhtlust sellepärast, et ma juba olen patuna. Ma sünnin siia maailma patuna. Ja kui tuleb Jumala vaim ja tahab minuga hakkab nagu rääkima, siis kõigepealt ta ilmutab need 3 asja. Ja mis on see patt? Mitte see, et ma joon ja suitsetan ja laaberdan ringi. Okei, ma ei tee seda praegu. Ärge mõelge, nimelt pole olnud. Aga ma tegin seda kunagi. Suitsetasin, jõin, laaberdasin ringi. Nii, sellepärast ei tulnud ta minu, vaid ta ütles esimese asjana kohtu, selguse patu kohta ja õiguse kohta ja kohtu kohta. Patu kohta, et nad ei usu minusse. See oli esimene asi, mida mina tõesin. Ma ei ole uskunud temasse, kes on universumis kõige, kelle nimi on Jeesus Kristus, kes on päriselt olemas, kes on Jumal ja kellele on antud kõik meelemuutavase maa. See oli esimene asi, mida minul tema ligiolu nii-öelda ilmutas. Mitte keegi, ei saate aru, ei olnud mulle kunagi rääkinud. Nüüd sa võid mõelda, et kust sina tead, et see õige asi on. Võib-olla temale ilmus võib-olla mingi muu asi, ingel Gabriel näiteks ilmus kelle teisele ja 3. mingi muu asi. Ma tean, ma olen nende inimestega rääkinud. Jah, aga mina ei olnud lugenud Piiblit. Ja sulle võib ilmuda ükskõik missugune ingel või Soome ehitaja või mingisugune muust kunstnik. Nad võivad selle kõik järjest ilmuda, aga nad ei lahenda seda küsimust patu kohta. Nad võivad anda sulle tervist, võib-olla isegi nad võivad anda sulle head ja olekut tunne rahvaks. Mis asju öelda? Aga nad ei lahenda patu probleemi. Kuidas sa saad tegelikult tagasi Jumala juurde? Kuidas sa saad nii-öelda kinni makstud selle patu, mis tegelikult juhtus Edenäis? Terve inimkond on sündinud sellepärast patu all. Sa mõtled, et väiksed lapsed ka. Vaata väiksed lapsi, nad on jube nunnud, nii toredad, kuni nad natukene midagi arvavad saavad. Siis nad tavaliselt teevad täpselt seda, mida sa oled neil keerad teha. Oled tähele pannud. Nii kui sa selja keerad, nad teeb täpselt seda, mis sa just ütlesid ära teed. Ja nad on hästi vaika veel siis, et nad saaksid võimalikult palju teha enne sellest sigadusest. Aga kus see tuleb? Vaat sa mõeled selle peale, see on nende loomuses sees juba. Ma olen mõelnud selle peale, et teadus areneb tohutu kiirusega. Mõnikümmend aastat tagasi me isegi veel ei kujutanud ette, mis see nutikene. Meeletu kiirusega kõik areneb edasi. Aga kurjus ka areneb edasi. Miks me ei ole oma
kõige teaduse, kõige heaga saanud panna piiri kurjusele. Vaadake, milline vägivald ja kurjus on nüüd teismeliste seas. See tohutu palju, see ainult kasvab, aga miks? Kui me oleme nii targad ja saame usaldada kõike, mida teadus ütleb, miks me ei ole saanud selle piiri panna? Vastus on siin. Sellepärast, et inimene sünnibki brutaalne. Ja kui ta ei võta vastu seda päästeteed, mis on Jumal andnud meile Jeesus Kristuses, et vastu võtta teda oma päästjaks, kes maksis kinni oma verega hinna, et me võiksime saada uuesti tagasi Jumala juurde, siis tegelikult ei ole mitte mingit lootust. Ja see on see, mida mina kogesin seal, kui ma olin nii-öelda, kui ma kohtusin Kristusega, et minu patt ei ole mitte see, kõik need maailma halvad sõnad, mida ma olen tõgale öelnud, mida ma olen teinud, mis iganes pattusi ma olen teinud oma elus, see ei ole põhjus, miks ma Jumala ees ei julge seista, vaid see, et ma ei ole uskunud temasse. See oli ainukene põhjus, mis kõigepealt on nii-öelda see uks, kui Jumal avab. Ja siis tulid need järgmised asjad. Nii et sellepärast ma tahan öelda väga selgelt, et kui me räägime allikatest, siis kurjad vaimud ja igasugused muud nii-öelda eksiõpetused, nemad võtavad mingisuguse asja ja üritavad nii-öelda fookuse panna valesse kohta. Näiteks, et me tervetame. Me teeme su terveks, aga tegelikult sa oled lahutatud Jumalasse igavesi surnud, eks. Aga seda nad ei räägi. Või sa saad ise Jumalaks, täiuslikuks, sa arendad Jumalat enda sees. Mis me loeme siit Piiblist, Pauluse kiri Koloslastele siin peaaegu, siin ütleb väga selgelt, et tänades Isa, kes teid on teinud kõlbavaks osa saama püha rahva päramis valguses, kes meid on päästnud pimese võimuses ja on meid asetanud oma armsa poja riiki. Et selles mõttes ei ole küsimus, kas meil on mingisugune tunnetus või teadmine või mingisugune, see ei ole üldse küsimus. Küsimus on selles, kas sul on elu või sinus on surm. Ja see on elu või surma küsimus igale inimesele, kes ühel päeval peab olema, lahkub siit füüsilisest maailmast ja ta seisab Jeesuse ees ja ta annab vastust, nii nagu mina seda mulle kandsin. Ja sellepärast on hästi oluline aru saada, et mitte ükski tervendaja, ükski ennustaja, ükski kaardimaal ei tee head, isegi kui ta juhatab sind korraks mingisugusele heale teele või isegi sa tunned leevendust oma asjadele, sellepärast, et see ei lahenda elu ja surma küsimus su elus, mis on sinu igavikuline staatus. See ei anna sulle igavest elu, see annab sulle kommikoti saetud oksa peal ja sa oled määratud hukkumisele. Nii et sellepärast ei ole võimalik, et mitte ükski, kes justkui isegi ütleb, et ta teeb seda Jumala nimel, ma olen kuulnud selliseid asju ja Jumala käes, et ta tegelikult töötab Jumala käes, kui ta ei juhata sind kõigepealt Jeesuse juurde. Kui ta räägib kõigepealt sellest, mida Jeesus on teinud, et sa saad tema elu vastu võtta ja sa saad päästetud. Nii et selles mõttes see on kõik, ütleme, selline illegaalsed töötegijad. Illegaalsed, kes väljaspool Jumalat tegutsevad, aga nendel ei ole mitte midagi inimestel muud pakkuda, kui ajutist võib-olla põnevust või midagi sellist. Ja kui Jumala püha vaim tegelikult tuleb ja tervendab, siis kõige esimese asjana ta alustab sellest, et inimene annaks oma elu Jumalale. Et ta võtaks vastu lepituse Jeesus Kristuses, tema lunastustöö, sest tema maksis oma verega kinni, see mis juhtus Eedeni aias. Ta maksis oma verega kinni kogu inimkonna patu, aga see ei kehti sinu jaoks automaatselt, kui sa ei võta vastu seda, mida Jeesus tegi. Nii et selles mõttes need allikad on erinevad, aga Jumal ei tegutse väljaspool oma nii-öelda loodud seadusi, ta ei tegutse väljaspool oma sõna, mida ta on öelnud, ja väljaspool oma reeglid. Nii et vaimumaailmas ei ole tegelikult kaost. Seal on väga ranged ja selged reeglid. See kaos on eksitajate endi korraldatud
kuradi korraldatud ja kahjuks me näeme, et see on üks populaarsemaid asju praegu ka Eestimaal, igaühel on oma mingi sensitiiv või mingisugune mediteerimisgrupp, aga minu küsimus on see, kas see annab sulle päriselt elu või ta võtab selle sinult hoopis. Ma rääkisin juba eelmine kord, et statistiliselt on väga paljud inimesed langenud meeletute ärevushäirete, enesetapumõtete, kõige selle küüsi just tänu sellele, et on veel sensitiivnis. Miks? Sellepärast, et väliselt pakutakse justkui midagi ilusat või head, aga see tegelik allikas on ju nii-öelda saatan ise, kes inimese nii-öelda tapja, kes on petis, kes on valetaja, kes on vanas, kes röövib inimeste igatsuste ja kõige selle järgi, mis inimese sees on, röövib inimese elu järjekindlalt. Õigemini elu on juba röövitud, aga ta ei lase inimesel leida seda elu. Ta ei viita kõrvalteele, ta viita kuskile mujale. Nii et vaimumaailmas on siis 2 allikat. Üks on see, kui Jumala vaim tuleb räägib, Jumal enda vaim, kes ei tööta kunagi vastuolus oma sõnaga, kes ei tööta vastuolus endaga ja oma loodud reeglitega, ja on siis eksitajad vaimud, kes tegutsevad kogu ülejäänud nii-öelda läbi inimeste kaudu ja üsna tihti nad ärrituvad lausa selle peale, kui sa siis tõde räägid meile, sellepärast et ma toon teile hea näite vaimse maailma konfliktist. Kui ma ei olnud kristlane, siis minuga kunagi sellist asja juhtunud. Aga kui ma andsin oma elu Jumalale, võtsin vastu lunastustöö Jeesus Kristuses ja sain päästetud ja parandasin meelt, siis hakkasin märkama, et kohati vaimumaailm reageerib selle peale. Ja ma räägin ainult ühe lausest ja aega hakkas otsa saama, mida on anda ka aega pooleks, et ma olin paar nädalat päästetud ja ma läksin mööda tänavat, kes on mind varem kuulanud või teavad, et lugu seal osalt ei tea. Läksin mööda tänavat teise päeva ajal ja tuli vastu üks vene mees ja hakkas karnima minu peale vene keeles ja väga rõvedate sõnadega. Ja esimene mõte oli mul ka, et võib-olla, ma ei tea, paha tuju, purjus ja paha tuju lihtsalt. Aga kui ta tuli lähemale, siis ma hakkasin sõnadest aru saama. Ja need sõnad olid tegelikult otse nii-öelda põrgust endast süüdatud. Ja ta umbes eesti keele tõlkes ma lühidalt ütlen, et ta ütles, ma tapan su ära, sellepärast, et sa oled nüüd Kristuses. Sa saad nüüd paradiisi, aga ma tapan su ära, et sa ei saaks sinna. Ja ta ründas mind sõna otseses mõttes oma sõnadega. Ja siis mina mõtlesin, et huvitav, et maailmas, mul mitte kunagi sellist asja ei olnud. Aga kui ma sain kristlaseks, kus peaks elu olema nagu väga ilus, lill ja rahulik, siis nüüd järsku tulevad tänav hakkad sõimama lihtsalt rohkade sõnadega, sellepärast, et ma olen kristlane. Kus ta teab? Kas mul on mingi märk otsa ees, mis ütleb, et ma olen Jumala laps nüüd. Aga see oli siis, kui ma olen alles paar nädalat tagasi pöörnud. Nii et see näide näitab väga hästi, milline suur konflikt on tegelikult nende 2 maailma vahel. Et sa võid, ma räägin sina valmis, eks ole, et sa võid ju väliselt olla väga püha ja eeskujulik ja teha erinevaid tehnikaid ja proovida olla väga tundlik ja rääkida, et kõik inglid on su ümber ja inglid räägivad sinuga. Aga vaimumaailmas, nähtamatus maailmas sa ei peta mitte kedagi. Seal on täpselt näha, kellega sa oled, kelle sa kuulud. Ja nagu ma ütlesin, enne seda sellist asja kunagi juhtunud, kuigi ma olin erinevates seltskondades liikunud. Ja nüüd päise päevaeg tuli teemonid täis inimene vastu ja tema teadis täpselt, et mul on Kristus nüüd. Tema teadis, et minu sees on püha võim. Ma isegi pole peale aru saanud, täpselt kus ma sattunud olen. Ma olin 2 nädalat päästetud, aga tema teadis. Tema teadis, et ütles seal muidugi veel asju, ma hakkasin praegu neid ütlema, aga mis on nagu kõik tegelikult küll tõsi, aga see ärritas teda ja praegu ma ütlen, et see oli üks suurimaid kompliment, mis on tehtud. Kui kurat ise tuleb ja ütleb, et sa oled nüüd Jumala oma,
sinu sees on püha vaim, ma vihkan seda kohta, ma vihkan sind sellepärast kohta, sellepärast, et sa oled issand oma nüüd. ja sellepärast ma tahangi öelda, et me võime ehtida igasuguste sulgedega ennast ja pendlitega ja kiinate ja kulinatega ja tiivad endale kasvatatud selga, võime seda teha, aga parem võtta see otse tee. ära mässa nende kommidega enam, ära mässa. Võta see otse tee ja võta vastu Jeesus Kristus oma päästjaks. Ja mõtled sul see kaheksa, sellepärast, et sinu sisse tuleb siis tagasi elu. Sa ei pea kartma enam surma, sa ei pea mõtlema selle peale, mis saab, kui mind üks päev ei ole. Sellepärast, et su keha on lihtsalt see, mis on vahel. Aga Jumal sõna ütleb, et sa pärid igavese elu. Sest me teame seda kuldsalm, eks ole. Sest nõnda on Jumal maailma armastav, et ta on andnud oma ainusündinud poja, et igaühel, kes temasse usub, oleks igavene elu, on see 3:16. Ja ma soovitan sul seda sama teha. Ära mine kommikuttide juurde istudes oksa, mida saetakse. Võta vastu see, mis on päriselt, mida vaimud isa. Jumal ütleb, Jumal on vaimud isa ja tema on see, kellest lähtub elu, kellest lähtub tervis, vabanemine kõigest sellest. Ja see toimub siis lepituse alusel. Et ma arvan, et ma tänaseks panen praegu siin pausile, et me siin jätkame ja kindlasti ära mine ära, sellepärast, et meil on olemas siin inimesed täis püha vaimul tuld, kes tahavad meie eest palvetada ja ära nagu karda, kui sul on vaja palvetada, kui sa oled vaja tervist, kui sa vaja vabanemist, kui sa tahad Kristust vastu võtta oma päästjaks, siis ole julge, et sa avad oma südame sellele, kes siin tegelikult loonud on ja lased tema reaalselt olla välja ja vabastada neid. Tänan kõnelejad ja kõiki, kes te siin olite, kuulasite meid ja issand on imeline ja palumegi, et tema puudutaks teid oma imelisel moel. Et me laseme käia ka korjandusse, et te vabatahtlikult ise oma südame enda järgi tunneksite ära, kuidas te soovite toetada. Kirja kohta on selle kohta, et Markuse 3. 4. lugu tähendas külvaja kohta, kus osa seemnest kukkus heasse mulda ja andis sirgudes ja kasvatas vilja ning andis 30 ja 60 ja 100% vilja. Vaimses maailmas kehtivad külvi ja lõikuse reeglid.